Jani pang liu né murab bungut ya. Nggih. Bubuh né mara lebeng, aba. Ada sedeng rodok kok. Nika nasi pang tomplok. Tapi tu bubuh né mara lebeng né ngerodok tu, apa? Oh, yén bubuh sing bakat manomplok. Oh, yén malu lah ulung, kori lah ulung, das. Temlang lu bunguté. Mau blonderan nanti. Lebihan apa daya kok. Aduh. Ci sujatiné demen né. Ba tawang ci ngelah nyama kok kéto. Da nak di bencingah diap na liu entan ci nyaman ci. Oh, titiang bertentangan, titiang, anu, selisih paham. Walaupun titiang manyama. Adi. Nah, memang berlainan jenis. Dija ada unduk ci awak patuh pun manyama lainan jenis. Memang kalau penampilannya memang manusia, kenyataannya adalah binatang nih kan. Ini orang ci binatang tuh. Iya, lekadé berbeda. Ipun pupa kandang. Men ci? Titiang anggar kasih kajang rendetan. Kan berbeda. Iya, kali di jenang lah, Das. Di jenang, berarti titiang kan manusia sejati. Men ipun kan napi sadelbek, napi lendres tawang. Da kétang, bawa manyama to adané. Udah tupak kandangé. Nggih. I mémé abesik nggih banten. Metataban ajak ke céléng bareng. I Dolar. Jat tengiling ci nyama kéto, orin aké. Udah ngorin kedepin nasi nu. Pang sing repot ini mémé cepok nggih banten. Ipun jek di anu, kebun céléng, oh, keren, keren. Kembali di cang demen jati. Jelema sajan lemoy. Eh, selaga ngomong. Yén cai bang ngomong di bal jelék, merénan memantat kan dijinya. Murah, murah. Do pikir ibu benah. Man? Ah, mungkin benah yang mundur jelék. Ya, di kéto. Saja timbalan orang bertata baca kucit. Mana uningan pengotok dewa? Tawang tumpek kandangé té. Lakar ngotonin kucit. Mémén titiang pialang ten dados. Titiang orina. Tuh cang mata pun ada kucit. Bener, nak. Hah? Ci mula celangang bungut, ci. Bener celangang bungut, makin men, ada kucit itu. Ada mai lakuang. Si kemu lakuang. Leh, Dolar, leh. Hah? Tuh, tuh, pang bener. Oh. Leh, tuh, leh. Cang sing ngelah otak, tuh. Ya, adi kéto. Oh, yén itu kucité. Kucité dorén cang ngoyong. Ya sing kori gak puasa. Wéh. Cai polon ci mula moh polon ci. Yén ba tawang kucit té dorin ci, kipek kang ba kori nak. Titiang amak adi aji ino kan di. Bilang kipekan dudu kucité kéngkén bener. Coba ngomong cak kucit, Pok. Adinya céléng itu, Di. Wah, nataben kucit ambil meju ya. Mekengkenan, kucit nak ngenus. Ngenus boné pengit kéngkén. Ama kita do biasa, kita pakailah kebiasaan dulu. Do kita-kita, boy. Jelema sajan san ci. Betul. Duh, misi nangkis kéto, cah sing demen sing. Ker ngebo ki sing yang. Yén cang kuat, lén. Man. Tampil cang, yén cang tau kén kuat, masuk tinju. Kéto. Meneng dia, dia kekuatannya ada kon di ramé né. Betul bungut cili nunan apa tuh urakan ci tu? Makena ci danu. Cokone ngomong, makena ci di jelema né. Nah, jelema apa ubuan ci ya? Wéh, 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 wéh. Hah? Lu macam-macam di nah. Bén, bén, bodoh. Mancing cang mara berak ci, jek, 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 jek. Tuh, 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 jebak apa bungut, tuh, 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 tuh. Udah. Udah misi nyebak, tuh, misi nyebak, bener, no? Menjengah itu, Bang. Jengah. Enggak, berarti mamang di sini, no. Memang ya. Itu kétang, boy. Nak sing kéto nak ngeling jengah. Ya, lo. Nak ngeling jengah, nak sing kok kéto. Menawi do. Ya, nak ngeling, nak matan suya, di bungut tuh suya, deh. Nak kadén dia mata tuh, kayak kenang. Banyak yang ngeling kéto, dor ben pancing-pancing kéto. Nggih, nggih. Ilare. Ah, édéh lah, Bang. Mumpung ajak padu arep di adep belajar nih, nang édéh nang kebisan ci. Napi tu édéh? Nak, coba kidung kawin nih kéto tuh, apa ya bisan ci nah nih paling aluh magening bebanglah ci. Nggih. Gening petang keranjang lah cuma. Dia sing lek ngaku gitu. Pasti orang paling dua gon. Wih, bang, bang, wih, gak besuli. Ati sih pas sing geles lah, anu, nyep di, anu, nih. Mulane. Adi, adi makejang ramang ci magening. Ba nu nginget-ngingetin itu, nu ngingetin ya. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Ke di Ujung Pandang anak bajang nagih jalépang. Ke di Ujung Pandang anak bajang nagih jalépang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Éh, ibu tua mapi-mapi cara nak bajang. Éh, ibu tua mapi-mapi cara nak bajang. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Dangdut. Tang, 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 tang. Dangdut. Tuh, bén. Apa dia misi kedang nuk? Bén apa misi kedang nuk itu, di? Asal kedang misi kenyat. Ini modél bén apa misi kedang nuk? Ini gamelan. Gendingan ya. Dong itu, cing orang itu. Ini adalah band. Benar, band biar sesuai mengikuti irama dan kalimat. Bagaimana penampilan kawan biar hidup bisa kita menjiwai. Tuh, dia kedang nuk dikit. Hah? Kéngkén kalimat terakhir. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Ingat situ. Ajak-ajak pules tuara mampu mangudiang. Teng kenteng kedeng endut. Benar, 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 benar. Ija aja ada benah kénten. Mai janji, kéngkén. Mengikuti ramatan kénten. Ajak-ajak pules tuara mampu mangudiang. Nuk kedeng. Nuk kedeng. Baru benar nih. Bé, bé, beliau nih, beliau nih, tuh beliau nih. Aja lemo. Bang Ji dikata-kata mara ya bisa tuh. Lemo nyaruang sing bisa ngudiang tuh, Bang Ji. Jani aja yang diolas ya. Mumpung Ci ada jani dini ya, diasun tugas sih sing kita orin ya. Eh, napi kok? Gede-gede nih, jani itu, Po. Napi kok? Ini misi malam minggu tuh. Oh, malam minggu. Ah, orin ya. Gampang. Malam minggu. Menang mendingan tuh lah, kayak baje. Yo, malam minggu. Nah, nah. Satu, dua, tiga, iya. Malam minggu kalau berpacaran kedapatan sembare cubit-cubitan. Wéh, tuh, wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh, kéngkén, kéngkén, kéngkén. Lah sing kéto gedé malam minggu to. Gimana nih kéngkén? Lu mau lengah cik deh, kenapa? Malam minggu, malam yang panjang nih kéto. Ada sedap betul, Tawang. Wah, Ratu. Wah, lengah. Ayo, kasih lengah. Wah. Wéh, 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 wéh. Ini sedap betul orang malam minggu. Artinya gendingnya sedap betul misi malam minggu gitu. Né malah jelema lengah, né jelema lengah. Né, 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 né. Né, dolar. Ya, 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 belum, belum. Né, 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 lah orang jelema masih bisa, Ji. Dan? Bawa bisa masih. Nah, jadi ya bisa jadi. Ayo, ayo, ayo. Ané kéngkén kok? Coba di sana marah orang kelih, coba. Gua bisa ingat. Mun sagrep ci kan. Eh? Malam minggu, malam yang panjang nih gitu. Oh, nih, nih, nih. Bisa, Ci, dong. Ayo. Ah, apa sih, amun bisa, amun sing bisa, sing bisa. Ah, kenapa benda lengah-lengah? Peta lengah-lengah, ding. Nah, amun kan jadi tawang sautin. Nah. Coba, sing dadi cing wig-wig, yén bisa ci mara orang. Yén bisa, mungkin ada kan ané lengah-lengah tawang titiang, kan kerasan titiang. Nah, itu, biasa. Yén sing tawang tinggi apa nah? Ada pang ada si bisa sih, nah. Nah, Kang Wang ya, Kang Wang ya. Nah, satu, dua, tiga, iya. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan. Sumawang. Wéh. Bén, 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 muci lah, bén lah. Ija ciman kéné ke kéto, ha? Ija ciman kéné ke di kemol, Bang? Iya. Men ditu né kenalan né. Bayangné mau amah ke motor-motor, ah. Apa lék-lék ke Semawang? Kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Hah? Oh, céléng sih ya? Jenderal Sudirman? Hah? Wah, malah Semawang. Sangkal mesti kena apa ini lagi, boy? Pasti ada nak kenalan Semawang. Tukang ngukit polon. Nah. Yuk. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Aduh, kita basa mula ke jelema ni, wai. Apa lek-lek mati onyangan to? Cang berpikir sih kéné. Men lauté meluap dan ini. Orang pasti sanuré meluap. Sing mati jak onyangan. Eh, terus ini kenyataan ini nak gendingan lagu. Laut meluap, cinta pun hanyut. Oh, anyut cintané ini? Oh. Oh, bener mau garang nak kayuan ya. Orang ada cinta nih hanyut gitu. Jagi. Aduh. Ngobrol jagi nguh, kopéng lah mendingan. Nah, kalau nah, itu, ya. Nah, lanjut, lanjut. Siap, siap, Ji. Siap, mau bawa kenapa? Ayo. Gimana? Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanyut. Jatuh cinta ayu ta. Tanggal 1 ayu tu, Tuan Aji ayu ji, Cina bolong ayu long, longan cemat ayu mat, mata sero ayu ro, rokok kepek ayu pek, ekor bubur ayu bo, bubur sagu ayu gu, gula pasir ayu cek, sisir halus ayu lo. Ijo ciman unduk né kéto-kéto no, ha? Sing dadi orin nengi leng bungut saja, Ji. Aduh. Liang bebayun ci mangketang to. Yén bo maan nguk timpal ci lega sang kena ciné. Nah, Déwi, apa ada urusan? Wéh. Kalau ngajak adén ci ben ci. Apa ada urusan nak kéto kena ci matur ke kodeng lah. Dah kéto. Lah kita adén lah. Duh, kétang ibu. Yén cai das kéné wong puri ni memanyak kén kodeng lah. Banyak-banyak kéngkén abet kén kodeng lah. Ané patut kan manggehang drestané, duh kéto. Berikanlah contoh yang sewajarnya, menjadi suri teladan. Kalau saudara memberikan contoh ke efek negatif, ada orang yang meniru, ci menudingang kena lén sing dadi kéto. Cai sing bisa lakar melaksana. Oh, harus raga harga saling menghargai. Berikan contoh yang baik. Nggih. Cumun di tiang. Mami tiang lugra. Yén bo kéto tangkis ci matur ke dukun lah. Banyak apa nyak wénten. Duh, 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 duh. Aing durus, durus. Sang Hyang. Mudah-mudahan nyaman dia di kita ya. Ciri kenyangit, ciri kenyangit, ciri kenyangit. Wéh. Makelo ci idup nah. Adi itu? Dia ngaduk-ngaduk satangan cang kesekan matur ke Ida Anaké Agung. Hah? Cai magamel. Oh, cang magamel. Ci ngudiang to. Ngudiang ada ci cang. Matur ci. Oh? Jak ada cang wayang ci to. Dah apa cang wayang ci gamelan apa to? Bisa segener to macam. Adi kéto yang gener. Mengkengken mirip nih. Tuh, aduh, gener ka kéto munyin. Lu mau medoang. Yén kan munyin gener wayang kéné. Tit, ninu, ninu, nina, nona, ninu, ninu, nina. Nah, tok, tok, tok. Tit, ninu, ninu, nina, nona, ninu, nina, tok, tok, tok. Saya kira munyin gener cainé. Kenyangir, kenyangir. Nona kenyang orang kenyang, coba pikir. Bin, bin, landang to, landang to. Jelema sajang pesan, Ji. Nah, nah, kéné. Nggih, durus mau wacana, titiang tangkil yang ajak belum ngocok napi wénten. Bisa. Né mah, né mara sekan né. Tangkep bener matur, mara sekan né. Nah, kéné lar, lawan Pétruk. Ya, diastun ditamakan jani gerada geruduk cing iring, Pak. Suksema gelah nganten kén malam kéto. Iya. Mapan cai ni patut parekan sayan, neng apih linggih gelah dini di Jonggrang Besi. Iya, bener. Titiang iriki ring pasraman nunas saja kabaos. Samalihné durung kuanengan titiang puput nunas saja. Yén dados pinunas titiang, sampunang ja beli ngarsayang sikian titiang, becikang ngruruh anak istri sané tiosan. Badah. Duaning kantun kelak. Jak ambrang orang liu, jek, jok. Yén kéné pepineh Déwa mula sing nyak saking aris Déwa, Nah, kéwala pang mulih beli ngaba nak luh buka i déwa. Cutet jani keras beli kamlaksana, tan pada wangné parikosa beli pada déwa. Langsung coba pujuan. Kuda ciduk, kuda ciduk. Boncol not. Eh, ini not aja nama. Eh, boncol tuh. Sing daya ada temu kéné-kéné teka. Lar, timbal ya. Wéh, cang kali makurenan cangé, cék cai teka ngamah kuping cangé. Apa not ciné? Kadén kulit bé guling. Mata makenor-naran, kuping lema bé guling. Tuh tunangan cang tuh, takonin kudang pesel surat ambil dia. Loh, Kéngkén beli. Beli lek pang sing satu pondok dua cinta. Saja koné luh matunangan ajak ia terang-terangan rung orang jani. Beli Bentir. Men? Duh beli énggal ngugu nah. Tiang orang beli matunangan ajak lumbat ketutunan. Aduh, yan mondok jenengé nolih sing kodak. Jani bado bagusan daris, sang jelek. Sing. Nang nugas sejumah di dian cang. Nginggul béh nyebak bungut ini. Beli dolar. Juang ja tiang kéngkén. Aluh sih katané nyabo cara orang udan celekotok né. Loh, Kéngkén beli. Buka raos yoné koné suba pepes ngirim surat adi lo nengilo. Aduh, gem. Aduh, kuno saja bercinta. Anak remaja kurang pengalaman. Agak begitu kurang nih sih. Beli, saja beli. Uling pidan terus ada kiriman surat kén dia. Men cén suraté? Kalau yén nyén kadén ngirimin nih, sap yang maca. Mengelak perjani nyén ngirimin. Saja sing tawang kéngkén. Boleh, Du. Beduweg cing surat. Oh. Udah sih dong, udah. Nyoman. Oh, nyayak cing surat. Hari gén ngirim surat ulian nyayak nang sing terus belikan kotok nih kéngkén. Kalimat gitu bener. Kalimat pangdungan nih. Loh, men kéngkén beli. Lan ja bareng-bareng baca surat. Jalan beli. Eh, maru kan kene. I U. Biasa. Hah? Nak maru matunangan lho kéto mekukak mekukek. Ya, ya, cang udah bodan beling wasangné ruang bukan. Udah repot ya kéngkén nak sing. Sikut iya né kétuanga tenang dogén. Dada guguna beli. Biar anjing menggonggong, yang penting kafilah tetap berlalu. Oh. Beli, beli. Wah. Sujatiné nyén tiang ngirimin surat. Si pengirim I Wayan Dolar B. Ais. Tawang atim B né to. B bagus kan, Wak? Aduh. Amat ya bagus nih taruh lubah injin. Mesti kanggo cang orang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Berek. Nah, gitu. Apa? Apa petan ci dong? Ini apa nih? Ya, pelengar tiang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Buda. Kéngkén ci dong. Apa? Buda. Cai makéngkén jak cang. Nyama. Nah, bisingé menyama sing dadi nyama tadi bal Buda. Benah. Nah. Dia aja ulang-ulang ngomong Buda. Liu nyaman orang jalan Buda. Patuh besik umai landas takon uli ja ya. Iya uli jumah cang. Lu timbah nang Buda. Maaf satu kata. Maaf dadi, maaf sing ngomong. Cek, cek, cek. Nyamané jak ngomong orang. Nah, tentu sangat tepedingan surat ci bin. Beli, beli. Oh. Pang tawang, kéngkén, kéngkén ja munyin surat pang tawang. Nyai loh cablek. Tunangan beli anaké buka nyai. Doang ci, doang ci. Terima kasih, lu. Pokoknya soal cinta sip deh. Iya, kan. Apa mawanan mémén nyai né tusing taén ngirimin nyai pipis? Stop! Berpikir maca surat. Pang kéto nak kamu tunangan, Wak. Apa mawanan mémén nyai sing ngirim pis? Mapan bos saya ngirim pis. Belian godel papa. Aku nu mayah uang es ple-ple. Metunang-tunang aja munyi duwé sing mani korban. Sawiréh mémén nyai né ngadep kucit tetelu kayang jani enu angga tekén I Dolar. Ngéngkén, ngéngkén, ngéngkén mau surat. Kita nih bang lantas aja. Yang dia mesti surat mesti nganggo kucit. Eh, siap malu, siap. Adi kénten nyama? Tadi kénten maké dumun. Titiang ampun nulis surat kepada Luh Cablek yang tercinta. Puniki teka Dolar. Di koping titiang ngomong, "Dodok, cang nak nu nganggo kucit ké méméné Cablek tetelu to." Situ pendekang. Tenyeksak to asu tang ditu. Bener yang mau pelih sing angkit naké. Wéh, angkit. Angkit, angkit. Wéh, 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 wéh. Apa angkit to, ah? Ati kadang negeri. Yén tulisan corét kita angkit. Corét. Yén Nyai sing percaya mulih. Témboké maganti coba takut. Héi, Beli Dolar bungut tebal iba, wéh. Penaéng sesuakan bungut beliné ngaku ngirimin cang pipis, anggon cang mayawang és plé-plé. Cara bungut beliné. Oh, kebingan bungut ini. Mémén cang. Kebingan bungut ini cara nyak cara siap upin. Rawadan. Kéngkén, kéngkén siap-siap ya. Kan mana upin jadi siap. Sing daén. Begitu mah kebingan bungut nih. Kéngkén tuh. Mas siap ukur. Upin jadi plus kita. Halus nih kétoné, Cang. Banan amun bagus, ya. Juari dogén ngaku témbok maganti aji batako belin kucit nu nganggo. Makna. Jani ping putus menék belin kucit ini kan. Asal ada munyi pelih nyén, jek asal matangu misi gitu kan. Dia ci sangsaya, enang bawa gelah kang nimpalin. Héi, da ngawag-ngawag ci ngraos nah. Mara tengiling jeg kema mai ci ngraos sing matolihan ka samping. Né kadén ci teka mai né, ah. Né Sang Prabu uli jagat Dongurang Mesi teka mai tawang ci. Tuh, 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 Prajawati, calon somah kal juang jani kal ajak mulih tawang ci. Muntul polon ci jani, ya. Ijap, ijap matan ci. Aratu Dwagung Gedé Palungguh Cokor Déwa saking Dongkrak Besi. Bén, bén, ya, bani lar, bén, lar. Wéh. Mereren masuk. Ngorang jongkrak usi dan jongkrak usi. Dia masuk. Belin kucit nah bayah malu. Oh, toh. Pino, kucit menék, toh. Ini lem bawa pinjam di pengklon sing bani, bén. Déwa, Déwa sang bagus si Déwa. Si, titiang orang bagus. Uji orang bagus. Wah, demen. Terima kasih. Iya, kadéna bagus, ibané bocah alutan kok gitu. Ini orang bagus. Gustin ciné ajak gelah ngraos. Oh, niki? Sing merasa tekén goba cara temuyukan. Sangat pading. Pading, nah, kalau anu becaplok, cara bungkar-bungkar demen atin, Ci. Cara temuyukan gono. Lah, mau bang ya ngraos, tapi kalau orang Kéngkén tu mara. I Déwa ngraosang koné Déwa mawit uli Jongrang Wesi. Bin sada putran Sang Nateng Ratu. Tuné mahawanan dadi dot yang nawang. Jatiné apa mula kéné? Sima yata prah Pratu Jongrang Wesiné. Apa mirip Déwa tuara nawang? Dija kadénné? Ni kadén pasraman. Aduh, kedé kadén. Tawang Déwa. Dija né? Sing tawang di abian kapas. Ini orang persamaan. Ini bebadan nyiriang jelema lenga-lenga, lah tadong oyong di sekolah sing nawang memunyi. Kéngkénang kelas 1 dan telung tiban. Sulit sih masuk. Héi, diolas dé cang oré data-data, nyak ka pasraman, nyak ka sekolah, nyak ka apa jani, cang sing peduli, cang cutet ka nyembah I Prajawati, yén dot ci slamet idup magedi jani. Yén mula kéto nyet Déwa. Lawan, lawan. Lawan, ci. Lawan. Yén mula saja, ci. Yo, ada, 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 lawan. Pak Belek. Ah, Belek. Belek, Pak. Belek, Pak. Sekolah nih, ayo. Ulang, ulang, ulang. Ini kalau perahe. Ayo, ayo. Nen, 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 nen. Ya, ayo. Lah, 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 lah. Adi soleh-soleh, Bro. Nggih. Adi ayo ajak mesiat, adi nepak bel, ya. Ah, niki kan pasraman, terhadap sekolah nih. Miraga ngamuk cak telu. Gopo-gopo bele. Murih dia makejang buka sacak pesu. Miraga cak telu bes-bes neseno. Ale selamet nih. Bungut nggih, nggih, cara Di sekolahan, di sekolahan biasa. Nggih, nggih. Antiang keluar sekolah. Antiang di jalan. Nanti kapuak kita nasi mentang itu. Paksa di depan. Yang penting bakwan-bakwan lawan. Wéh. Oné nambah kata apa nih, Dek, nih bakwan sakena. Ada satu persatu tuh. Bakwan, bakwan. Nah, bakwan. Nah, sini kan lebih cepatnya bakwan-bakwan. Héi, yén mbok kéto binyep dah. Pesu cilin sekolah di. Awas, nah. Kayak kena dia. Tar, belek. Jangan belek. Bapak, Bapak mangkin, mangkin dumun Bapak. Mula tondén makaon, bayah belin kucit nah. Ayo, ayo. Yé, kénkén jani sumbangan ini semuanya. Kemudian Pak Bagus nganggo kajengat-kajenget kéné. Yé, kénkén ini. Belin kucit nah. Yé, jeg mau sembuang nih gitu. Ih, jeg ragat ulian mata anggon mayah belin kucit nah. Yé, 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 yé. Déwa sing nyanang jejeh. Rasa suksma titiang nampénin pawecanan beli. Kémaon pinunas titiang, yatna-yatna pisan beli makta. Déwa sing nyanang sangsaya. Tangkil ring Ida Anak Lingsir. Inggih, sampun panamaya, raris sang tangkil ring Ida Anak Lingsir. Pasangé. Sinlik adi ditu makelo san adi. Ya, ditu sih nak wanin. Dong. Sing pikir bisa keliu gitu. Blak, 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 blak. Blak. Kepung. Kepung. Ada nak aerobik. Nak aerobik pada lén di dek situ pelai benci, ah. Bener di jam lain jeg milu yo, melayu-melayu. Masa kadang ngepung tuh, ya kan? Nak konén belur, murid di pesu kali jani. Bener. Pelih hitung-hitung sini. Mengkena tuh. Yén cara marah sing orang murid ajak satak. Jani déwék ajak telu. Betul. Sesing-sing ajak nang ajak 50, ngangin ajak telung benang gitu. Tomplok aja ajak 50, teka kudang ci ban ci. Oke, sampun apa niki? Jani kéné, Ban. Oke. Dong mesiat ya lawan. Ya mesiat kalah deh, awak bedik kan. Oke. Jani guna-guna ya, Alang. Oh, dayo angon niki. Dayo, desa angon. Sesing-sing jani guna-guna lengis colek kalian. Lengis, Alang. Ah, ya lengis lu, Alang. Jani lengis. Jani lengis, Alang, lar. Ci mapan lincah ci, Dik. Jani lengis. Mas, jangan lengis. Aduh, cuma itu. Kadang balian dumun. Nah, terus sing alu jani sing kija-kija, Ben. Nah, ya begitu. Yén bantas sangon nyolek yang yadi pang nyak ajak mulih ke Jongrang Wesi, ni, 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 lengis, ni, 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 kelas-kelasan lengis ini. Nah, kalau bisa cing orang jaga kuda pemenangnya ke bang. Wah, di sana ngaturan dumun tuh, nyeneken cocokan adu nih, Bang. Oh, nah, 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 kayak gitu. Minyak, bensin, lengis gas, solar. Ini not, ini not, amah not, amat bensin not. Bensin lengis gas, kadang cik itu lengis colek. Lengis bekakas colek, kadang ya didik, sing orang apa, jeng nyak ajak mulih. Boten tawang. Sangat lain, ibu jumah ada damping. Nah, lengis kendel damping titiang. Nah, kene jani. Nggih. Pas liu raos jani sing, dah. Nggih. Jani tuktukang batin ci ben bedik kena kuring lah. Inggih. Kemo ci kudia pura. Tangkil kene Bu Agung lah. Aden-aden dane marabian kemo Ida Sakti to. Oh, tuh, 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 tuh. Biang kau dewa. Ah, uning nggih, unuk lah jeki cen ci. Dika nunas. Itu. Pasti ada bukan. Ada yang apa motor mau peraturannya ketat dan Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Pasti nak butuh nih. Woi. Oh, kamu lebih guling ya. Lah, kamu nyesel mau guling. Mau guling kan? Milu sih. Hei! Cina. Malah menék témbok, betén mlés. Eh! Yang duduk, duduk. Apa tuh? Apa lek efek kita menék témbok tuh? Lah niki ngajak-ajakin, niki ngajak-ajakin. Ngajak-ajakin. Hah? Nak apa lek-lek cai peteng tangkil mai ke puri? Dia lemah udah jumah peteng ke dingin. Yén peteng cai neka di puri, peludan celekotok nih cai nih. Ini di Pemelang Puri. Sing bisa pulas, hah? Pulas bisa. Ganggu kan beritanya kan kena. Berita apa dingeh, cai lar? Berita nasional, ya. Ah. Apa tuh dingeh? Bah, genep-genep dingeh dia. Apa? Engal-engal. Kali motor. Genep. Beguling. Grepe-grepe. Aduh, aduh. Wéh, Lar. Iya, iya. Nyén kadén cai dua wong istri, nih. Aduh, masa nas kedoan. Eh, Ruk. Ya. Nyén nas-nas sing ciné nyén. Yé, cana dastana to. Eh, celanaé, celanaé. Yé, kadén apa, kadén anduk, yo. Aduh. Celanaé dé nganggo. Eh, celana contoh garmen yo. Data-data petang. Sira, sira niki. Hah? Sira niki. Yé, nak kéngkén sing kena bang ingetang Gustin né. Tiang sué tangkil mriki to. Wah. Wah, daweg tahun 45 kan tiang tangkil. Maciri san cai sing taén tangkil, Mas. Nggih. Né apa belin ya? Iraga? Ah. Itu udah kéné, Adi. Ah, kéné, kéné, kén mokoh sing adu potongan, kén bangkiang, kén jit. Man potong ci paling lanting. Wah, yang perwadan cainé. Man cai kén potongan cainé. Kén bangkiang cainé. Niki bangkiang cai. Acekel sangkal pinis. Wah. Manang melah potongan cai benang sapa. Amat aing perwadan cainé. Tahu titiang mriki ten jangyang. Ah. Rambut keriting. Rumangkin rambut sosok ngéné, Pang. Eh, nak kéné. Pidan nak man opname 1 bulan di rumah sakit, toh. Oh, boleh sungkan. Ah, do di besegar atau blus, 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 blus. Rambut ni keriting, ah. Nah, mentik adanya sosok. Pasti sungkan kelipas. Ah. Sungkan kelipas. Ané kipas bolak-balik tuh, apa? Panas bolak-balik, sungkan tipes. Tipes. Aduh, sungkan kelipas. Arep bener. Yén sungkan tipes, sing dadi ngrayunang katos-katos. Men apa, apa yén cara cai? Ané belek-belek rayunan. Men kéngkén. Modélé bubuh sumsum. Ah. Nut palungan. Eh! Wah! Nek kéngkén kemu lah. Ora, nek manusa ngaman nut palungan, ah. Aduh. Pelih resepé pelih nika. Ané lembek, ané alus, kénten. Men kéngkén yén ten tios, taén belek. Colek-colek anggon boré. Nang udiang taén belek, ki anggon boré. Apang tis. Memang hitam, baunya jelek, tapi manfaatnya bagaimana? Celanané. Niki kenapa saya metang? Eh, Lar. Ruk. Tiang. Cai tangkil lamunan jani. Nggih. Cai tangkil kén gelah. Apa kén adin gelah? Inggih, Dé Yari, Gusti titiang sapunika. Né cai lakar tangkil kén adin gelah. Inggih. Lautan. Durus. Gelah lakar nyantos cai di puri. Inggih, durus, durus, durus. Eh, ci mula singsen ngelah kena, ho. Apa napi, Titiang? Mani puan yén dot menekal tangkil. Inggih. Pisang nak ibu nak. Ngendot? Yén patut lemah né kéngkén mai. Oh. Peteng-peteng kéné budadéné. Iya, dong. Saja pelih. Pelih raga lah. Ci sing makena, tangkil mai. Dong bosen makéné, sing dong répot. Sepak bolané kebatal. Tuh nyén nawang, lagu idup dini sepak bola luar negeri, kéngkénang. Dini balik peteng itu lemah, kéngkénang. Eh. Tangiang sinampurang tuh. Sejatiné nak apa né syaratan ci mai? Niki tuh, titiang matur-matur. Inggih. Putran Blungo Cokor Déwa ring Jongkrang Wesi. Ponakan gelah? Ah, makayun ngelah rabi. Sampun madué tetagon. Mas? Irika ring pasraman. Rereh. Titiang mrika ngiring Ida Dwagung dan kayun mangkin cutet nunas. Sapunapi antuk pang ten raos pang jeg nyak. Mawinan té titiang mriki tangkil ring Blungo Cokor Déwa, santukan Blungo Cokor sampun murta. Bisa ngléak. Eh! Maaf, nawang, nawagang, ida dané nawagang. Nembé mangkin idang matur. Yéning seneng nonton titiang. Melinggih, melinggih. Nawagang. Nawagang, melinggih. Ngiring karyanin sareng-sareng mangda becik. Yéning ida dané sapunika antuk carané nonton, malih jebos titiang pacang mapamit. Nunasang titiang apang banget. Ngiring. Pirengang atur titiang nawagang. Nawagang melinggih, melinggih, ngiring, ngiring. Mangda becik, mangda becik. Nawagang, nawagang. Titiang puniki duta utusan saking Bangli mangda becik. Titiang ngaturang pangrenan kayun Ida Dané. Ida Dané seneng nonton titiang, titiang demen ngigel kénten. Kebebasan memang tersalur. Bas liuné sing tepukin nyén. Bareng anggon kaca cek nguntul nasiné. Akudang ton jebat né. Yén iraga nganggon kaca, biar enggak silau mata. Rasa penampilan seorang generasi muda. Di kéné né ulapé pang saru, kacané anggon. Ganteng. Kaca kurang diajar. Keseimbangan. Mulai, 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 mulai. Déwa. Tawangang ini, ini karyanin, karyanin ini. Mangda becik. Karyanin, karyanin. Titiang sampun ngedengang goba. Oleh jebos I Doler, pacang rauh. Ampun semlil. Ya. Maju. Ah. Sing ngerti sekan gong. Ya, ya. Ya, ya. Nah, nah. Oh, ditu andiang. Sing ada apa deh? Hah? Sing ada. Oh, ada, ada, ada. Ada lah apa sih nih? Anuné kéné né pesawatnya sing nggak lancar nih, mon. Ada, ada. Kalau bedik-bedik naik pis. Nah. Ya, melali ke Libi nih. Beli baju. Ya, ya. Inilah. Oh. Hah? Sing ngidang. Sing ngidang, sing ngidang. Anu repot cuman. Duh ajum-ajum, anu kurenané uyut nyenengan. Oh, ngomong nelpon, duh anu sembarangan nelpon lah. Oh, memang ngidang gitu, saya tetap kan membantu gitu. Hah? Oh, nah, nah, nah. Sing kena atur di rumah. Sing ngerti gén, lagu kan harus ngerti. Ya, ya, ya. Méh mik né bené. Nyén ngelas selendangné. Oh, sing dadi koné nunduk gelah anak. Yén modél selendang kéné orang. Yén manuduk pis juang. Harus ngerti né nuduk. Ya nuduk pis orang pocol sing ada beliang apa. Ya selendang kéné kan alo. Sira madué selendang niki? Wah, asal barang gratis magarang. Jero, jero. Anak lanang bagus genyem. Iraga orang bagus genyem. Sing tawang wala pongpongan macekak bagus genyem. Nemu lengeh. Titiang wantah widyadari. Oh, dodari kuning. Pang maan makenalan gisi kancik né. Pang kain makenalan jak dodari, Pok. Kén Sulasih parab titiang. Jero, jero nak lanang bagus genyem. Tiang dedari Selasa Selisih. Sira ja pesengan jeroné jero? Adan tiangé. Inggih. Nah, jani kerorang. Pang liu nak nawang. Raja Pala parab titiang truna lara. Yén suéca pikayunan makadonan sareng titiang. Bas dadari teka uyagan nasi dik. Beli, beli Raja Pala bagus genyem. Tiang dedari Selasa Selisih. Apa ké beli manuduk selendang tiangé beli? Tiang manuduk. Né untung tiang nuduk. Yén cicing nuduk nyén ketakonin. Masa ngambut lendang besik sing ngidang. Yén ing kéto sanggup suba tiang lakar nebus. Nebus aji apa? Aji pipis. Aduh, tiang sing wani ngemel pis. Rampok liu. Mas. Ah, kaleng mas. Makacakan dagang bakso di margané. Perak beli. Kaleng perak tatok-tutok dini ditu, cutetné luh menyak nebus nganten jak saya. Kerbang kan ciki. Sing itu sing kebang. Apan seken beli suba makatang selendang tiangé. Tiang nyak suba nganten ngajak beli, beli. Sing ngalih bakat to. Magimah lemesin majang-majang makejang melaib jani dedari bakat. Inih luung otak. Ben mani ke ngalih wartawan, pemenek Bali Pos. I Dolar nganten ngajak dedari. Pangkan tiup guminesnya. Mangkin wénten pinunas titiang ring beli. Waduh, bakal idih ke beli. Apa to? Yéning wénten putra diri, titiang mapamit ring beli. Aduh. Yén ngelah panak besik ker mulih kéto. Cerai. Inggih, beli. Ker kija? Titiang lakar ngalih gaé. Anéh guminé né. Dedari bisa ngalih gaé. Kaling iraga wak blolotan ke kéné. Nah, dadi dija ngalih gaé kéné gerit guminé, Yan? Irika ring Padang Galang. Aduh. Yén kemu ngalih gaé nyanan ada nak melaling lindang kemu lantas ingetina raga ngelah kurenané. Bané lan kurenan Dolaré dini ngalih gaé. Nah, dadi kala ati-ati dén. Pang sing tangkep tibum. Beli Raja Pala. Tiang. Beli suba nganggon celana, beli. Ah. Né mara dedari apik. Puting celana takon. Beli ba nganggon celana. Aduh, dadi mangsit bon telanan beliné. Mara lah né di margané. Ngenceh kéto. Nak suung kipekan kaja kelod ngenceh, mara setengah suncai babar kena ke bajang. Lagu selek atiné. Terpaksa celepang ada sebentar. Mau beras-beresan di tengah. Kangen tiang beli. Kangen éngkén? Kangen cah beli. Oh, beli kangen masih. Beli kangen masih. Kangen. Kangen ngudiang? Kangen tut. Iraga jaka maju-maju makin dari petang lemah lawan. Nganten. Sing nyandang orahang kendel atin tiangé. Sabilang matemu adi jeg makenyem. Apa ada kena adi tekén beli, beli anak nu truna genteng. Nyengi nyongét. Ada di siasung. Ada céléng masabut selendang. Gumi ba modél mangkin. Céléng maselendang. Atuh tan uning ke selendang ini. Dija man mamaling? Sing ada di Bali. Wih, maling. Pocol maling selendang besik. Dija man? Nuduk tuh. Nuduk? Nggih, dedari lah. Itu dedari. Nah, lén ipian di tiang bisa nyut. Udah itu? Né dedari ngelah. Di tiang nuduk. Hah? Begitu, iya keur nganten jak di tiang. Dedari nganten cai. Nggih. Aduh. Mulai jenang ci cara céléng. Sing dedari makandong jak céléng ya. Itu ya jatuh karma nih kudu senadi alih. Sama gede nih. Waduh. Ngawag-ngawag. Yén paling iya udah keur nganten jak di tiang, yén bunga lapan nak besik keur cerai. Cerai. Cerai keur ngalih gaé. Dija? Ring Padang Galak. Ah, cang banganten jak dari nih. Ton, ton maju-maju. Ci mau ngelah tunangan cang banganten jak dari. Beli cang, beli cang. Bar beli. Beli, ya. Di kuda tuh. Si rupiah. Wah, kancik deh 10.000. Dedari deh. Kancik, naik kancik di 10.000. Dua ngasa bayar cang kancik. Dua ngasa dedari nih. Dedari si rupiah. Wah, dedari apa si rupiah? Melali kapa-kapa ke komplek lagi. Ajan, ajan Dua Agung senden besu dedari si rupiah. Di kuda dedari ya? Aji 50 kerbang. Dedari ji 50. Nggih. Nah, kancil ji doang rasa. Nggih. Mangkin di tiang nak kan ngadep ke atu nyén. Bisa berjuang ji ya. Wah, sing ngerti nih. Atu kan lagi meli. Ah. Nah, gini, gini caranya. Nah, di tiang kan ngoyong ini sing lagi ngadep. Ah. Yén nak ngadep ini, atu tumbas kancik di tiangé. Kita yang ngadep. Nggih. Pang benar zaman jani harus Cang meli, cang meli. Nggih. Cang meli. Nggih. Cang nganten jadi dari larang. Nggih, makinten sapuniki, pang sing di tiang pelih, dedarine nak konden teka. Konden teka dedarine? Durung, durung teka, durung. Yen beceng atau perot dedarine? Di tiang sing nawang. Pang sing di tiang pelih nyanane. Ada dedari beceng. Oh, man, man, lagi. Oh, pang ada bang nyai bodoh. Nah, nah, mati. Ya, ya, ya. Yen saja selendang dedari, i 1 juta sing bang, yen sing demen lengah. Idola aku. Eh, léak barak ini nane. Apa léak barak? Nah, di tiang nak kancil gitu. Cang meli keni dolar, kancil dedari. Ah, dedari. Apa lék-lék dedari ini mai? Di dolar mesumpah dedari. Nah, pin mesumpah ampunan jangan uyut mai. Ulang, ulang. Tiang nak rahayu tiang tentang. Nggih, yén titiang nak kéto, nak mara bener carané. Titiang. Oh, liak brumun ini, nah, nah, nah. Yén mula ci wanén tong cang ben getihné, Hah? Penangkiané, cang beli. Oh, minggu kuken barang timpal. Nah. Nggih, tiang sing keberatan. Lan tegarang, lan. Ulian kedonan tiang sing. Kéngkén keririan ci. Hah? Kéngkén keririan. Gedéné ki. Dija bani. Musim PKB né. Dija bani. Pas sing kacau main di sini, di sini. Sing perlu di sisi. Sabatang nes né. Lautan. Masilat apa mesti nyelimputin? Mul kéto, né cén. Aduh, unduk masilat mesti nyelimputin. Wanén ci. Wanén ci kéngkén ci malesan kedua. Mula bani. Lan. Lan, lu, lan. Wéh, lu. Hai. Mai, mai. Kéngkén. Mai, mai. Lu, ya. Kéngkén ci. Muné aman guminé iya déh. Atuh kan wanén dia nak liu né. Oh ya. Kéngkén. Nganjak dua buka semuanya. Né no, cak kancil cak lagi. Cang beli kenci. Udah kancil lagi lagi. Hah? Udah ada kancil lagi. Nah, cang lah kancil kéto. Sila. Oh. Iya, iya, lah, iya, ya, Pak. Kan dia kan. Wah. Héi, pis cangé. Pis habis. Pis, né nang ngomong beli kancil kejeng. Oh, dia datang ngadep kan atuh, kena pis. Kan atuh beli kan kena maya. Wah, pun maya kan atuh beli. Benar becang beli main pis cangé. Nah, kalau hati-hati beli barang. Nah, sing di beli ini menjugjag, lantas barang sing bisi surat beli masih. Wah. Kecil-kecil lah. Oh, né, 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 bo madep né. Bo madep. Men kén pis né. Pis buat lah, ada kan. Ada kamu adil. Nah. Bin mani, bin mani, bin ulung ancang. Nah. Pang ada adab sih, ada adab. Dan yang amah-amah sih lah. Hah? Dan amah-amah nyan. Udah, udah, nih. Oh, megaé uli di pisaga nyan ini. Gancrek timpal. Eh, Dolar. Hah? Sakit gedé, ci. Ah, sakit cenik, ci. Mula dika. Ngelah apa pinah, ci? Dadi apa, cai? Dadi parekan. Kadang ci dadi parekan. Kéngkén kok gini. Kéngkén tuh dari mana? Bisa nih, bawa nak melaksana. Pang sing ulang né makanya cari. Mangkin, mangkin. Yén sejak dadua kena cepokon énggalan kéweh nrima kopi. Pang beneh. Napi baosné Pétruk dinguang di tiang, napi munyin atu dinguang di tiang. Kebalik. Baos gelah apa munyin di Pétruk? Bading, ah. Hah? Munyin cangé, baos ida kéto naké. Oh, bading lho. Mula baos cangé, munyin idané. Bro. Idang. Pis canut. Nggih. 70.000 nanggu siu juanga. Ampun juanga. Beneh. Mangkin? Jani kéné, ongkon yang mengkai. Oh. Yén sing idang lapor ke jang. Nggih, Dan. Kalau pecat cang das. Idang awasin. Beneh. Nggih. Jim kai. Nggih. Bersih-bersih. Nggih. Nih, nih, ada mis nih. Mana? Nah, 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 nah. Ngelah mata, cai. Ngelah. Yén mula ci ngelah mata, anggon ci kéné matan ci né, apa not cuaké? Men ci ngelah mata. Ih. Né jelema inyun ajak pepeta. Cang inyun, beci inyun. Eh, panak grubug cai, eh. Eh, panak konyol gue. Yén mula ci jati-jati ngelah mata, apa waké not ci dori? Tong sampah. Hah? Apa not ci nak kéto? Tong sampah. Sing tawang ci tong bajil to. Kayang né bungut lantang, eh. Oh, kayang to bungut topo, eh. Siap. Makejang ngaku-ngaku pesarat. Hah? Jadi macam-macam nah. Uluh waké batur matan ci né, ya. Oh, Iya, tukang uluh mata. Matakon kéné. Kudang mata uluh. Né cai tukang uluh-uluh mata. Tukang uluh mata. Matan apa kal uluh? Matan gerang. Aduh. Né sengaga né. Lengah san. Menéké cara. Né sengaga. Ngoyong né. Sengak kapuak uli betén sengak sét. Suéng né alé. Uli betén. Plak. Ah. Uli betén suéng. Betén. Sengak kok. Asal bani nyengak, né uli betén. Mesuéng, plak, né kena. Ah. Oh, adi orang. Wis sing orang sih sing tawang ki ya. Tuh, lengah, yé. Ngapus. Sajan jelema lengeh nyaman cainé. Lengeh. Dong musuh kal jagur koné samasang sing ngaleng malaib ya. Dija bakat gabah. Apa né ancam? Eh, dogén orang. Apa ya? Ada lengeh. Ajak ngomong ya. Ajak ngomong pang ilang korséné. Yén bu ilang korséné baru jagur. Apa né ilang? Korséné. Yén korsén ilang, cek, oh, umah anak ini tawang. Kéné né. Konsentrasiné. Konsentrasi pang ilang. Pang buyar. Baru jagur. Caplak. Ah. Mara tawang cang kali uriné. Jani ci kata cang ngomong, yén mau ilang konsentrasi cainé, ditu kerja jagur janji. Ah. Yan, men bén pidan ci kal nyagur. Yéh, nyagur sampun. Ah. Sing bisa nyemakai minum-minuman itu. Loh. Dong lengeh dija ya tegen apa mai ban nyaman ciné. Yang lengeh. Gawang apa? Aduh. Nah, mara kéné kan bebek aé sini. Wah, to nemah, dia jeketo. Ada timpal, pada kéné akan mesti kéné. Misi mau timpal. Wah. Eh, si Kimut kati bakat penuin cai. Woi. Cai nawang bener pidan. Hah? Yap Truna né pendekar bener. Pendekar? Nah. Mentah ané mara jurus apa adané? Iya. To madan jurus Sudan Suki. Eh, jurus Sudan Suki? Ya. Mé mara bener kena sat gitu. Ai, doang dia. Eh. Ayo. Saking dua. Ayo. Beratnyan sing alih pengelikan wakéné. Akal. Hah? Ayo, ayo. Lanjut ke kegen. Ayo. Jalan. Jalan. Asalnya makrisikan meton. Mesabatan menéh. Ngangsiut nesné. Elah aluh bungut ci makemelang. Napeh nyaga tongkol kan. Nah, pangkaruan ke kegen. Pangkaruan. Nah, pangkaruan. Ular kok ya. Adéné sing gedé bayuné tadi. Botawang cang gedé bayun ciné. Cang nyén, to nyén. Ci nyén. Ngawag, ngawag ci ngaba gedé bayu. Cang nyaman ciné perak cang. Perak ki? Heeh. Adi mokoh kéné di. To nyén to. To nyén kadang ci, dané Gusti Patih Agung. Nah. Pino ci nyagur. Né masih kéto. Yén dadi patih ngomong dong. Kenapa diam? Sariawan ya? Not gemeleng not. Apa gemelan pocol ngurukang ketibrag ngurukang. Cekah, cekah, cai. Berangkat tebis cang ngurukang. Bodong cai ngurukang. Cang ngurukang. Ngurukang ngudiang. Ngurukang maling. Obes pakai bungut ini ya. Rebutnya jam 12 apa ketagih. Dongén kerebut to. Eh, apa kepet cepat ini.